Koras madi hita manginang. Tapuk kama parminggota. Marede mahita sian buku ede nomor 22 ayat sada dod ayat tutul. Marhite-hite guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Aibana hapatean jala parmula ni nasa na adong, natamado ibana, natinogihon na torop anak tuha sangapon, padenggat tonsun induk ni hanguluan na sida, marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang. Asi maroham di hami halak na galeon. Di idaho, nagogodo muso nami. Saya taludo hami di bahen alani hagaleon nami. Di baheni, upangido hami tuho. Saya pergogoy jala pamonang mahami. Maralohon musui. Marhite-hite panon ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marede mahita.
Tatangihon ma patik ni debata di minggu estomihi sadarion. Ima patik parjolo sahat rodi patik paupaton. Patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jela dang jadi sumanonmu manangahana di banua gijang do na di banua tongaon rodi nasa di bagas ni aek na di toru ni tano yanggo tunggabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yanggo soture dalanna ehona uhumna dosogut akkana marsineang di guarna. Patik paupaton ingot hamu mapadiaon ari minggui dina onom ari maula hamu nasa siulaonmu alai anggo ari papituhoni ari parena ni Jehovah di Batam doi dang jadi ho mangula anggo disadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutani halak pena mangibati hutam ia ai ido onomari do ditoppa di bata langit do tano laut do nasa isina dungi maradian do imana diari papituhoni dibaheni do umbahen na di pasu-pasu di bata Jehovah ari paredenan nai jala di parbadiai atong rak mangidugugo mahita tu debata lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon nahombar tu patik mi. Amin. Maredde mahita. Topoti ma dosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami paris rihoana sumurung. Na pungudu hami di jolo martangiang tuho. Dada pangasaon hati goran nami. Na mangasaon asini roham na godangido. Se asi maroham mida sandok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami. Asamu barohadot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si Pangulo kami. Amen. Tabigima baga-baga ni debata taringa tuwa sisani dosa ta. Molotong adong manang ise na mardosa, adong do pangordianan di amay, ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay, jala ibana do pardengganan taringot tu dosa ta, ale dadaholan taringot tu dosa ta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasa nga pumadi debata na digijang. Amen. Maredde mahita.
hata ni debata epistel de minggu estomihi sadarion imana tersurat di pesalmen bidusia pulusia ayat sada sahatu ayat sia marsikak soring mahita majahasa. Jehovah do raja akka hitirma akka bangso marhabang sahon kerubim ibana humuttal ma tanoon. Tungam do Jehovah di Sion, jala tibul do ibana kumom kebusude akka bangso. Pujon nasida masogot guarmo na timbul jalana sokal nabadia do ibana. Dohot hagogoni raja nang makaholongi uhum, nunga dipahot ho hasitongan, nunga dipamasa ho uhum dohot hatigoran ni Jakob. Patimbul hamu ma Jehovah debatatai jalamar singgang mahamu tujolo ni si dedegeon ni patna nabadia do ibana. Si Musa dohot si Aaron di tengah-tengah ni akka malina, jala si Samuel di tengah-tengah ni akka sejauh guarna, majauh-jauh do nasida tu Jehovah, jadi ibana mangalusi nasida. Di bagasan obun namar si jongjong ibana makatai tu nasida, diradoti nasida do akka panidangyon nai, do patik nan lihon nai tu nasida. Ale Jehovah debata nami, ho do mangalusi nasida, debata nama papun doho nasida, jala parlulu di pambainan nasida. Saya patimbul hamu ma Jehovah debatatai, jala marsinggang mahamu di dolok nabadiai, ay nabadia do Jehovah debatata ido sahatna. Martua do akan utumangyon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Maredema punguan ina parari Kamis.
dakko maha porsiautai songon nahina ti dakko ne dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea dede bata Jahoba ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai iman tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubanua torudung ditanom na mulak mengulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai parguguna suatu dosani disima ibana pemamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dia sesani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosogot daging halak naung mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Hiroshi Hasa
Salam Titik Kota Sadarion Iman tanggal 1 siang Februari 2020 di HKBP Immanuel Resort Immanuel Goarni Utara Ima Estomiti. Topik menyebutkan Yesus Raja Nasana Nabagia. Titik Namarana. Parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel Pasarato. Selamat hari Minggu Sude Ruas Iburia nama Noboti Pamilionta Sadarion Jala Aka Tambue Nami Nasaradion Bepemat Parjul Sahali Marminggu di Gereja Ton Kupasar Kami Hatta Kahorasa Siang Kebiakan. Jalan selamat beribadah. Di pasu-pasu di Batam kita Mahite-hite Pamilionta Sadarion. Nomor 2, ucapan selamat ulang tahun kelahiran dan perkawinan. Penetua Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat di minggu ketiga bulan Februari 2023 ini. Panjang umur dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun, Ima sahat rodi hatu tubumu, saya totong dohamu, saya totong doau jala rodi, na ubanan saya audo mangusung hamu. Ahudo membaheca nai saya laun, ahudo manopa, ahudo mangabing jala au paluahon nuaeng. Yesaya 46 ayat 4. Aka goar-goar nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan Boyma Taida songon natar surat di titikta Sadarion. Nomor 3, Parhobas minggu tahun tanggal 26 Februari 2020 Boyma Tajaha. Nomor 4, Papungu Pelean. Nomor sada Sadarion Papungu Pelean Tujolo Dohita Ima 2A dan 2B tu haporluan ni kantor pusat dohot pangurupian tukas huriata. Nomor 2, tu minggu tanggal 26 Februari 2020 Nanengro Papungu Pelean Tujolo Dohita tu haporluan
ni kantor pusat dohot pangurupian tukas Huriata. Nomor 5, nomor 6, nomor 7 Boima Tajahabe. Nomor 8 penyusunan kalender pelayaran Huria tahun 2020. Marhite titing di minggu tasadarion husosoi hamima asaganup seksi membahen jadwal di aka program nong ditotopon di rapot Huria. Pinangidoma tu aka seksi-seksi asa pasahaton jadwal pelaksanaan program-program nong ditotopon di Huriata. Nomor sia Dewan Koinonia. Panitia Natal Gabungan Ama Ina HKBP Immanuel dung sidung parmingguata siang pukul 10.15 WIB anon di Patupado pembubaran Panitia Natal Gabungan Ama Ina HKBP Immanuel Resort Immanuel tahun 2022. Maringanan di gedung sekolah minggu Domutusi Riyama Sude Panitia Mandohoti Ulauni. Nomor 10, 10 sada, 10 dua Boima Tajahabe. 10 tolu ruasna opname di rumah sakit dohotna pemulihan di Tonga Bagas. Nomor sada Sintua Dr. Andes B. Marpaung Wik Sada C. pemulihan di Jabu. Nomor 2 Sintua TH Lumban Tobing Ruas Sada A pemulihan di Jabu. Nomor 3 Pendeta R. Boru Marpaung Wik Pitu pemulihan di Jabu. Nomor 4 Nyonya Tampu Bolon Boru Hutagaul Wik Sada B pemulihan di Jabu. Nomor 5 Nyonya Tambunan Boru Simare Mare Wik 2 pemulihan di Jabu. Nomor 6 Dame Boru Matupang Wik Sada A dirawat di Rumah Sakit Adam Malik. Nomor 7 Janus Hutagaul Wik 5 dirawat di Rumah Sakit Bunda Tamrin. Nomor 8 Ephraim Manalu Wek Onom pemulihan di Jabu. Saitu hatama mangaramoti hasida asa hatop malum sian parsahitonna. Nomor 14 pemakaian gedung sekolah minggu dan gereja Boima Tajahabe. Bagian kedua titing parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi dohot transistoris Boima Taida Songona Adong di lampiran parhepengon ni Huriata di minggu sadarion. Jala moliatema hupasatami tu akaruas nong mangalehon pelean bulanan dohot tahunan. Pelean persepuluhan hamoleateon pelean kasual Natal dohot tahun baru tu Huriata. Saya ditambahi Tuhan ma nasa pasu-pasu Tuhamu ruas amanami Wik ruas Immanuel mau lihat tema di Hamu Sudena. Titing tambahan seksi Paropuan HKBP Immanuel Resort Immanuel Jalan Sai Berantas nomor 42 Medan. Undangan PHD Paropuan HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan. Kepada yang terhormat Subseksi Punguan Ina Kamis, Ina Maria, Ina Hana, Kor Ina Wik dan Ina Wik na Adong di HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan di tempat. Salam sejahtera bagi kita semua. Sehubungan dengan program seksi Paropuan Huria HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan tentang PHD Paropuan yang dilaksanakan setiap bulan. Bersama ini
kami mengundang seluruh paropuan HKBP Immanuel, Resort Immanuel Medan, beserta subseksi Ina Kamis, Ina Hana, Ina Maria, Punguan Kur, Ina Wek, dan semua paropuan yang ada di Wek HKBP Immanuel agar dapat hadir pada hari tanggal Jumat 24 Februari 2023 pukul 16 WIB, acara PHD dan Partangyangan. Kor Punguan Ina Kamis, Punguan Ina Hana, Punguan Ina Maria. Tempat Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel Medan. Kami pengurus seksi paropuan sangat mengharapkan kehadiran seluruh anggota seksi paropuan HKBP Immanuel, Resort Immanuel, agar menghadiri acara pertangyangan tersebut. Demikianlah kami sampaikan atas perhatian dan kehadirannya, kami ucapkan terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Atas nama Ketua Seksi Paropuan, mengetahui dan persetujuan Ketua Dewan Koinonia dan Pendeta Resort HKBP Immanuel. Mau lihat di Hasida. Ralat di titikta, ima di pelean tahunan atau bulanan, ima di nomor 2. Tarsurat disi 2 hali, keluarga Pardamaian Simatupang. Nomor 2 diganti Ima C. Sianipar, Wek Tolu. Mau lihat di Hasida. Namar sahid tambahan Ima Sianwek Pitu, Jebulon Tambunan, opname di Rumah Sakit Bunda Tamrin. Lamtu sehat nama Hasida. Songonima amanginang tik-tik tadi minggu sadarion, Tuhan ma mangaramuti hita saluhutna. Amin. Maredde mahita, huhut papungu pelian, sada A, sada B. Ku
tu ayat sada. Damini debata na sumurung sian saluhu naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amang inang ruas nihuria, amanami na namin ng remaja na poso, dongan sahapur siaon di bagasan Tuhan Yesus. Hatani debata dihita di minggu estomi hisadarion, tersurat di 2 Petrus bidusada, mamuka sian ayat 10 sahatu ayat 20 sada. Ujahama dihita saluhuna songonon mah didok hatani dibata. Aidada hui huton hami akka turiturian na pinikir ni nabisuk. Dina hupabotoho kami tuhamu hagugoon dohot haroroni tuhata Yesus Kristus. Tung di ida mata nami do hatongamon nai. Ai di jalo do hamuliaon dohot hasangapon sian debata ama dina masa tu ibana sian hasangapon natongami suaraon oddo anakku haholongan ni rohaku nalomodo rohaku di ibana ima suara nahubege hami rosian banua gijangi ujurap hami dohot ibana di doluk nabadiai. Jadi lam hot maatong hata panuri rangoni di hami. Jala tama masitio patusi mahamu. Songon natu palito namar sinodang di inganan nahulum. Paima tarida siulu balangari. Jala bicar sibuan hatiuron di bagasan rohamuna. Onma parjolo botohamu. Dang dapot hatorangan ninasa panuri rangon natar surat. Anggosian rohani jolma. Aidang dung sian tahini jolma haroroan ni panuri rangon. Alai tinugihon nito di porbadia do. Ubahen na marsuara akka jolma disuruh debata. Ido sahak ni turpuki. Amanginang dongan sahapur seaon di bagasan Tuhan Yesus. Molo tabigi akka berita. Tabigi akka informasi. Baik sian televisi nang naberedar di akka media sosial nang sian akka pakatayon ni dongatta manang informasi bibir ke bibir tentu perlu adong dihita cek and recheck. Dang pitor tabodut akka informasi na tabigi dang pitor tajalo tapa masuk turo hatta ia sojolo tatakasi jala ia sojolo ta sigati hasisitong ni baritai asa akka halak Kristen halak na tutu taruli diakka pikiran na torang rohan na torang jala marsitutu dohita laho memutihi dia do akka berita na sitong jalan na berkualitas na bui si uluwatta si tangihonotta dohot si pamanatotta di tonga-tonga ni ngulutta. Buasa macari koton ala molo holan pitor tabigi jala pitor taparhatutu jala laos uluhita dipengaruhi berita na sototudo pe sitong kebenaranna. Boy doi gabe mabahik kita salah membuat keputusan. Jala boy doi mabahik kita gabe dangbe mian di bagasan hasit tongan. Alani ikon manat do halak Kristen. Ikon tekas do barita na binegenai ikut jolo disulik kita jala ikon yakin ibana 100% itu benar. Baru pe di jalo di parhatutu jala rari ibana laho mameop informasi i. Dan kalau diperlukan
untuk menyesuaikan tindakan dan pikirannya sesuai dengan informasi yang dia terima. Alaisian na julu manginang di tonga-tonga ni halak Kristen, hoax, berita-berita yang menyesatkan sudah menjadi sebuah pergumulan berat untuk diatasi, dihadapi akka halak Kristen na parjului. Termasuk di zaman ni si Petrus, uju di surat ton ibana, surat na napaduahon, tuakka halak Kristen na di parserahani. Na gudangan akka berita hoax, na gudangan akka berita na maralo tupoda ni ha Kristenon na menggugay ha porsiaon ni ruasi. Jala dangapalah saotik na terpengaruh tuakka berita hoax ala memang gudang dotong ala ngaluja mengulah. Kebetulan adong muse hacik ni rohana tu sesuatu ibegi ma berita taringo tu nama kaciti rohanai bah hatop do terpancing. Hatop do ibana menulubi sojolo di cross check, sojolo di pareso tohodo beritahi manangdang. Di halak Kristen hati hai gawe adong do pangajar nalipe madok bahwa Yesus itu tidak benar-benar sebagai raja yang mulia. Songon di topik ni minggu tay. Didok akap pengajar-pengajar sesati holan turi-turiat doi ninna. Hanyalah dongeng. Yesus raja nasangapi itu hanyalah dongeng, itu hanyalah turi-turian. Tang tutu-tutu berita na layak dipercayai yang bisa diuji kebenaranna. Ima akka tuduhan-tuduhan akka pengajar-pengajar sesati. Jala gudang do halak Kristen hati hai na di parserahan betul-betul na sida terpengaruh dan tergoncang dengan beredarnya informasi hoax. Dengan beredarnya akka berita-berita na pinasahatnya kena bertanggung jawabi. Suku-suku na manginang. Ise do bertanggung jawab molo adong sada berita hoax yang sengaja dicipta, yang sengaja disebar dan menimbulkan kekacauan nang peditongan ni huria. Molo adong sada berita hoax yang belum tentu teruji kebenarannya, tapi itu bisa membuat keresahan di tonga-tonga ni huria. Siapa yang bertanggung jawab? Mungkin orang akan semua melempar kesalahan kepada yang lain. Ada ngawi, dan ada kupas hati. Tapi mungkin ibana do salah satu napas sahat toni. Baboy do sukono sianu, ibana do sumberna perjolo, di suku sianu daong. Tang sienawi. Semua akan sambil melempar kesalahan, tidak mau bertanggung jawab. Tapi Petrus hidok ibana. Kurajumi do nina ibana di gijang ni turpuk taon. Molo tajahan non amanginang di ayat 15, 14, 17. Naeng tanggal nama ausian parlape-lapeno. Hidupku sudah begitu singkat, tapi sebelum hidupku berakhir, aku ingin mengingatkan jemaat supaya mereka tetap percaya pada Injil Kristus. Asa totong porsea huriai tutu si tutudo Yesus marmulia jala marsangap. Dia ambil tanggung jawab itu. Dan dilului ibana isi nasala alai ikon paingotok kudohamu akka ruas ni huria ninna ibana. Adorang somati au, adorang so tinggal honokku portibion. Naeng ma totong sipan di bagasan rohamuna hapor seaun na tutui. Tutudo Yesus Kristus naung papatarhon dirina. Tu hami ujui jala mata nami sadiri do mernida hatongamon nai. Pinggol nami petu mangihon suara ni debatasian benua gijang. Nama suarahon odo anakku haholongan ni rohakku nalomodo rohakku di ibana. Jala gabe sikop may saluhutna ala nunga gabe hubege hami na baruon sian akka panurirang pe taringot tu Yesus Kristus na gabe Mesiasi. Danga dong be alasan ni ruas ni huria terpengaruh tu akka berita-berita hoax. Manang aha pe didok akka pangajari pargap gabi. Petrus adalah saksinya. Dia melihat bagaimana Yesus dimuliakan di atas gunung dalam peristiwa transfigurasi. Manang dina berubahi pardopahan ni Yesus gabe marhilong gabe
songon mataniari torang na hati hai. Petrus menjadi saksi tutusi tutudo ibana mabigi suara sian banua gijang madok odo anakku haholongan ni rohakku nalomodo rohakku di ibana. Amang inang dongan sahapur siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di patorang apostol Petrus dong. Sian najulu penungga di surirakon nakapanurirang telah dinubuatkan oleh para nabi-nabi di perjanjian lama. Taringot tu Kristus Yesus nagabe Mesias. Boy ditajaha di buku ni si Jeremia. Di Jeremia 20 ayat 5 sahat tuonom. Boy ditajaha di Yesaya 7 ayat 10 doh Yesaya sia ayat onom. Nang di Yesaya 50 ayat 3 sahat tu pitu. Boy ditajaha nang di Sakaria sia ayat sia. Sadok akka isi ni panurirangoni martudu-tuduhon tu Kristus Mesias na binagabaga honni di bata. Takolan na tersurat di perjanjian lama. Alai apostol Petrus sadiri pe di hati dakod do di ida mata nami do hatong aman nai. Jala di begina sida do suarai. Saluhu nai martudu-tudu tu Matius bidu 10 ayat sada satu ayat sia. Imana ginoaran naking peristiwa transfigurasi. Perubahan bentuk atau rupa Yesus. Dalam kata hatai do Yesus hati hai dohot si Elia nang dohot si Musa. Amang inang molo mangihuton akka panurang pergap-gabi tidak ada lagi alasan untuk meragukan bahwa Yesus adalah benar-benar Raja yang maha mulia. Wasa dohonon ni akka panurirang pargap-gapi manang dohonon ni akka pangajari pargap-gapi pabua hanya gosip manang holan turi-turian. Sudi akka taringot barita taringot tu Yesus. Jala olo dope akka ruasi si bahagian na porsea taringot tu si. Tapi Petrus sudah menekankan wida hamido hasangapon ni Yesus ubegi hamido suara sian banua gijang. Jalanang sian akka panurirangi pegabe hupar hatutu hamido. Na tutusi tutudo Yesus Raja nasangap na badia. Alanido amanginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dihita na mangulu di partikian sinuaing. Tantangan dihita asa unang dohot tita madok turi-turiya do taringo tu hasangapon ni Tuhani. Asa unang dohot tita madok molotung petohoy alayang goya udak ku parhatutoy ay namasa di nguluk ku marasing do siyan na tarsurat na di Bibeli. Tantangan dihita manginang di partikin si sonarion laho makaposi mameop haporsiaw na sitong taringot tu Yesus Raja na sangap jalan abadiyay. Macegudang na perjulu aladang be adong saksi siya nakana perjulu songon si Petrus na mangulo sa hatunwaing. At sura mangulo si Petrus boy do bedo hono taate Petrus. Bohado, kami na mangulo nuaing di tahun 2020 luon. Ikon adong dubukti di kami, ikon adong nabuhay menyaksihon. Taringot tu Yesus Raja na sangap na badiyay. Tangadong si sukunot tabi, si Petrus nung marujung ngulu, si Paulus pe nung marujung ngulu. Sudi akka sisian na parjului pe nung marujung ngulu. Jal akka huria na majalo padidangion ni akka apostel na parjului pe. Sudi nung ngadang-adong be. Ima sada tantangat ta. Molo neng tasukun isi do gabe saksi. Molo neng tasukun isi do na kaya manidangi taringot tu. Na kaya marnida taringot tu Yesus Raja na sangap na badiyay. O masada tantangat ta amanginang. Apalagi kita hidup di zaman na canggih nuaing. Sudi menuntut semua harus ada bukti. Baru bisa diterima kebenarannya. Termasuk mahasitongan ni hatani di bata. Dipaksa doh kita harus bisa membuktikan itu dan bisa diterima oleh akal dan pikiran manusia baru pe olo hita porsea. Tantangan napa dua di hita amanginang lam tumajuna ilmu pengetahuan doh teknologi nama baik kita mendapatkan mengakses banyak kemudahan-kemudahan hidup. Gabe ilmu pengetahuan doh teknologi nama nuaing pangalualuan ni jolma. Mulu adong sesuatu nasonia tusan tanya Google. Moladong persahitot tengah konsul hita tu dokter ternyata berbeda akka hasil ni
Jawaban di dokter itu persahi to tanga bui ta sukun nong adong do dokter nang melalui media sosial. Sadok sudi akka keluhata sudi akka hamolo nata adopi, mungkin kita tanya kepada orang tertentu bahkan kepada ahlinya kemargarar hita lau manukuni jala bui do nang dapat hita alus nang sian ahli nasad diri. Karena itu bagi kita teknologi, ilmu pengetahuan menjadi sebuah penolong yang sangat dekat dengan kita. Mau tasukun manang aha tu Google, mau orang taboto dalam manang tu dia pe, semua jawabannya ada di Google. Bahkan nabu dari adong dosa halak parhalado ni HKBP hujaha di media sosiali di pangido ibana tu asisten Google. Hidup ibana, saya sedikit khawatir sekarang, bisakah engkau menyediakan renungan yang membuat hati saya tenang? Di posting ibana di si Jala Roma Google Idok, berikut daftar renungan yang bisa saya sampaikan kepada Anda Nina ijahoma taringo tu sudi jamita jala dipudinai di dokoma. Inilah semua yang bisa saya sampaikan sebagai renungan, mudah-mudahan kekhawatiran Anda bisa teratasi. Tabayak kumajwa manginang molodong Google tanon bodo tarekam suarata, hati saya sedang marah, tolong buatkan renungan untuk mengatasi hati saya yang marah nita. Muncul di Google. Jala mungkin penjelasan-penjelasan na pelengkap dohot akka daftar-daftar Alkitab. Nabu ita jaha muse menjadi rujukan di bagasan golutta. Amanginang satu sisi kita mensyukuri semua teknologi yang begitu modern ini dan bisa membantu kita. Tang pala maila hita, rupani pabotoh persoalata boy diurupi hita aladang ditadda Google hita. Satu sisi itu sangat menolong kita, tetapi satu sisi yang menginang itu bisa menggeser iman kita. Ilmu pengetahuan dan teknologi dengan semua kemajuan yang bisa kita rasakan manfaatnya, gabe menggeser pos nirohata tu di batah. Dang betu di batah hita mengelualu, dang betu akka parhalado, dang betu akka pangulan huria, alai nga lebih nyaman hita mengadu dohot pabotohon akka nari bagasan rohata tu ilmu pengetahuan teknologi dot aka kemajuan ni teknologi na canggih noang. Itu sebuah tantangan bagi orang Kristen amanginang. Napatuluhon kemudahan hidup alana semakin canggih, semakin tu pudion lam murah-murana masonari. Na jolo na yang merdelani pesian sada luat tuluan asing aladang-adong kendaraan bodoh berhari-hari. Noaing jangankan kendaraan roda 4, kereta api cepat pengadong, pesawat pengadong, jangankan perjalanan antar provinsi, perjalanan antar negara pe nunga murah ditempuh nuang hanya dalam hitungan jam. Itu semua adalah kemudahan hidup. Dalam arti sudi manginang kemudahan hidup ditawarkan oleh dunia ini. Kemudahan hidup ditawarkan oleh teknologi dohot akka penemuan-penemuan mutakhir sinuaing. Makatai hita sonari dengan dakolan suara be dengan saling melihat wajah pun ngabui. Manang tu dia. Itu juga adalah kemudahan hidup. Alai tanpa sadar hita amanginang, kita semakin berburu hidup yang mudah. Kita semakin mengidam-idamkan hidup yang tanpa masalah. Kita semakin terus-menerus mencari bagi kita kemudahan-kemudahan ningolu na soma bahe gabe tambabe akka pikirata. Ujungna barita taringot tu raja na sangap ima Kristus na sangapi na sebelum tari dapatar hasangapon na dimulai dengan manuhuk silang, memikul salib. Itu menjadi kurang menarik bagi kita. Barita taringot tu silang ni Kristus dohot halak Kristen naikon manuhuk silang, naikon menghadapi penderitaan Allah ni haporsiona Tuhan Yesus, itu menjadi berita yang kurang menarik. Itu menjadi berita yang tidak terlalu penting bagi kita. Idu alana didok si Paulus tu si Timotius di 2 Timotius 4 ayat 3 aina Roma tikina dang tartahan halak di sipo dan atik kosi alai mangihutun hisap-hisap nasa diri ma alapon nasida pangajari na pageok-geokkon pinggol nasida. Amanginang songon akka ruas ni huria hita na porsia di Tuhan Yesus Kristus takasma hita para dihon rohatta. Unang gabi teknologi na aturan na mengurupi hita, mempermudah hita, hape gabi mengeliluhok kita.
jala pawaraton pos nirohat tasian debata gabi tu portivion. Unang alani teknologi na mengurupi hita, jala mabahig gabi lam niang akap ulaotta. Tapi ternyata satu sisi mengubah mental kita juga, menolak penderitaan dan tidak mau menerima tentang salib Kristus. Gabi neng mangiahi akka kesenangan-kesenangan duniawi hita di tonga-tonga ning ulutta. Hati-hati hita amanginang, asa unang gabi dohot hita terikut-ikut. Tu akka pengajari pargap-gap nama dok di sadetiki suatu saat kemungkinan besar kita orang Kristen yang tidak mau memikul salib, yang tidak mau hidup dalam ajaran iman yang benar. Gabi dohok dohita madok, turi-turiat do, taringok tu berita ni Yesus si. So tung gabi dohot tita Moses sogot haduan, maparsuada tutus itu tudo Yesus si raja na sangap, jala tutus itu tudo ibana, anak ni debata naung jumolo manuhuk silang, laho palua hok kita, sian dosa dohok sian hamatean. Atau ngalan ido manginang aha masipatu pauta. Asa unang dohot tita di barisan ni akan na mabigi hoax. Asa unang dohot tita di barisan ni akan na meragukan kebenaran dohot parsitutuan ni Yesus Kristus Raja na sangap na badia. Aha masih bainota. Tutus itu mata sigati bibeltahi. Marujahan masudi hapor seota tu aha na nidok ni bibeli. Aha na tersurat di padan narubi dohot aha na tersurat di padan na baru. Molo adong di pasahat sada perbarita, di pasahat sada perjamita taringot tu poda, manang taringot tu hapor seaon. Ta teliti jala ta cek ibana di natar surati di padan narobi dohot padan nai baru. Asadada murahi tam porsea jala pitor tabudut manang pitor taparhatutu nanidok nai sojolo dapota akka pangatusyon natakas sian natar surat di bibeli. Memang amanginang utabu dihita mabigi. Kadang-kadang orang malas membaca, tapi dia lebih enak mendengar. Alan itu hati-hati apa yang kita dengar. Mulu malas pahita majaha, memang karena sekarang kita dimanjakan di telinga kita. Ekon hati-hati duhita yang menyenangkan telinga itu, ulu dijot-jot gabi na mga liluhok kita. Mau tidak mau kita harus sedikit rajin majaha bibeli. Mau tidak mau kita harus sedikit lebih lagi memberi waktu membaca firman Tuhan. Jangan hanya tergantung pada apa yang kita dengar. Asabu hita takas punya ojahan, takas adong di hita dasorta, laho madok sada puda manang parjamitau ni lipe manang maralo tulong moni rohani di bata. Napadua ho na manginang dongan sahapur siaon, naing ma takas sita taruli panugunugun hapor siaon nasitong sian hurian napolin mangajarhon hatani di bata. Mungkin sebagian sian ruas ni HKBP say marminggu dope tu akka huria-huria na asing sore nai manang managu nai. Sadok marminggu di HKBP alai marminggu musa ibana di huria na asing. Mungkin sebagian ruas ni HKBP say madohoti dope akka persekutuan-persekutuan di luar ni persekutuan na di tonga-tonga ni HKBP. Amanginang mungkin kita berpikir itu tidak salah. Tadong nasalah di si. Marminggu di HKBP. Marminggu di tong di hurian asing. Asa tabba parbinotoan. Alay amanginang asa takas hita. Kenapa sampai terjadi seperti ini? Pertama memang koreksi tuaka gereja HKBP. Apakah gereja HKBP tidak lagi bisa memberikan jawaban-jawaban terhadap pergumulan jemaat? Apakah pelayan-pelayan di gereja HKBP dang bui be paadarhon alus na mengalusi aka pergumulan ni ruas ni huria. Jala apakah memang HKBP tidak lagi memberitakan firman Tuhan dengan baik dan benar? Itu perjulusi koreksion. Kalau ini sudah memang dikerjakan oleh gereja, maka sekarang kita tanyakan kepada jemaat yang suka jajan di luar. Apakah memang firman yang sudah diberitakan dengan benar di gereja tidak tertarik bagi kita? Tidak menarik perhatian kita sehingga kita mencari versi pemberitaan Injil yang lain yang hanya menawarkan berkat, yang hanya menawarkan sukacita dan tidak menuntut kita untuk memikul salib. Apakah memang kita sedang mencari kesenangan sehingga lagu-lagu ibadah-ibadah yang kita anggap sebagai biasa-biasa bahkan kita cap sebagai monoton itu tidak cocok lagi dengan kebutuhan kita. Kita ingin mencari suasana yang penuh sukacita. Boi martopak, boi marhujingjang, boi hita marguling-guling do lanak kana asing.
Amanginang manat mahita. Ikon jalo ottado panogunuguon haporseaon nasitong. Sian huria nasitong. Sian akka parhalado nasitong. Sian akka parbarita nauli na marojahan ngoluna tuhatan ide bata. Sian akka parbarita nauli na betul-betul naung mangalehon ngoluna mak laho mempergumulkan firman Tuhan jala makkahanguluhoni patuduhoni itu akka halak na asing. Jadi mana mahita amanginang, jangan langsung cepat kita madoa pendeta sianu, penginjil sianu berkhotbah sangat bagus, luar biasa, nita. HP napas dorupan itu rohatta. Ahana pengidui apa yang kita harapkan dengan bertuhan itu. Mungkin hanya kemudahan-kemudahan hidup, mungkin hanya berkat-berkat yang kita harapkan. Ujungnya kita pilih sendiri siapa model pendeta yang kita suka untuk berkhotbah. Karena pendeta itu memang gemar berkhotbah untuk menyampaikan hanya berkat Tuhan, hanya sukacita, holanidu sudi jamitana di napasahatut jamitai ibana. Salinaya manginang asa unang tergabung hita tu akka kelompok nagabe Porsea di akka gosip-gosip isu-isu geriada paurotok kita dausian debata. Kita harus menerima bimbingan iman yang benar di gereja yang betul-betul mempraktekkan Injil dengan benar, mengajar hon hatani debata polin jala sitong. Napatuluhon ini yang tidak boleh terlupakan amanginang. Ikon tahilala tod di porbadia ganup ari ima tod dini Kristus sisa diri na patuguhon hapor seot taname dimulanai alilam tabba magudang doi ala torus do hita marsiajar jala adong tod di porbadia nato tong mangajar hita patuduhon tu hita dalan sidalanatta asa tataddah lomoni rohani debata asa huria na mangulu huria na bui pai baru diri huria na merdalan tu arah na denggan dia katiki na nengro ima huria na totong menghormati bimbingan Roh Kudus mangului suara ni tod dini debata pribadi lepas pribadi hita amanginang totong mahita mabigi jalan merpanukuk kita tu todi porbadia. Boy do nga siktong tapikir na di pikirat tay, boy do nga siktong tadok na tatuki, boy na ngadinggat tadok na tapikir ido na taswarahoni taputus soni. Alhay bisa jadi juga itu bertentangan dengan firman Tuhan dohot todi nyidi bata. Alanido dihita saluhu nama nami na nami do nga sahapor siaon, say tasukun ma todi porbadia, say taparukil homma totong suri akka na di bagasan roha, nang di bagasan ngulut taon, marhiti panuturian dito di porbadia. Unang gabi lilu hita, cala unang gabi daw hita sian ibana. Amin martangi yang mahita. Upuji hami ho Tuhan, dihatam na kutang ihok kami di minggu estomihion, say ho magabi partano batuan di hami. Nang peadong ho partano batuan di hami Tuhan, alay ikotong do patuduhonon nami tutu pabua pikiran nami pakilalaan nami dohot akka hata nami nang parange nami ikon maggobarhon tutu situtudo pulin jala tutu situtudo hami ibul manguloy ho di tonga-tonga ni ngulu nami parguguy hami Tuhan asa unang gabi korban ni hoax asa unang gabi kami tutu dipalidak-lidak akka parpoda haliluon. Alani ido ganup mahami ruas mudohot parhaladom ringgas rohanami laho manaringoti hatam. Jala marsiajar hami di poda na uli, poda na dinggan hobarto na tarsurat di bibili. Sian akka kuriam, sian akka parhaladom na tutu si tutu takas makkahanguluhon poda na uli na marojahan tu hatami. Jala na umarga siani saya totong matodim to di porbadiay ali Tuhan di bata na mangurupi hami asabui hami pai baruhon rohadot pikiran bui hami lamar gogo mangihuton Kristus Yesus Tuhan nami ibana do si palua jala si pangulu hami Tuhan mulak hami sian bagas joromon
taruli gugo mahami jala hadong madihami komitmen laho totong marsihohot makaporsiaiho di tonga-tonga ni ngulu nami. Pasu-pasu ma hami Tuhan sudi ruas murut perhaladum mangulahon akka lomoni roham. Gabe sibuan las ni roham mahami tutu jala mabuat dame jala totong ma akka ulaon nami pakobasion nami parsauran nami tutu situtu may di halomohon roham. Asi roham ali jahuba gudang sian ruas ni huriam nasubui roh tu parmingguon sadarion alani akka parsahiton asima roham sai urupi ma akka ruas ni huriam na di bagasan parsahitoni pamalum ma nasida Tuhan jala palua nasida sian akka hagogotan nasidai songoni manang akka ruas mo di bagasan akka hamaulon godok ni roha kekecewaan keputusasaan inorhon di ragam ni akka hamaulon na diadupan nasida inorhon ni akka persoalan keluarga persoalan ekonomi nang manang dia pe Tuhan persoalan na diadupan ni akka ruas ni huriami o de bata patuduhon mahagogoon memangurupi akka ruas ni huriami Tuhan lehom madina sida haporseaon pabua tutu situ doho de bata natuk paluahon nasida pos dorohanami ale Tuhan nang molutung adong ale Tuhan akka sakap-sakap na hurang dinggan sakap-sakap na hurang uli Tuhan di bagasan rohanami ganup pikiran nami marpardomuot tu keluarga nami marpardomuot tu nahumaliak kami marpardomuot tu akka dongan nami samarga marpardomuot tu akka hamina saupu marpardomuan nang di tonga-tonga ni huriamon doh marpardomuan nang di tonga-tonga ni bangso doh negara nami tungasi roham Tuhan sudati makasakap-sakap narawai pargugoy mahami marhiti to dimto di porbadia lahom manguluiho mangulahon lomo ni roham porsea dohami Tuhan huriam hodo napunai keluarga nami hodo napunai bangso doh negara nami hodo napunai alanido patuduhon ma Tuhan saut maharajaunmu lomo ni roham di tonga-tonga ni keluarga nami di tonga-tonga ni huriam doho di tonga-tonga ni bangso doho negara namion alai Tuhan jahuba di bata amanami upa saat hami ma Tuhan nang ulaun nami sa minggu 7 lanon asa homa Tuhan na mangaramuti jalan na mangurupi hami di botohodo Tuhan akan narikot di hami jalan marhiti akka ulaun nami di sarihoko do hami alani makirip pami Tuhan jalan marpos ni roha manoktong maho mangusehon pasu-pasumi asabui hami Tuhan marhiti akka ulaun nami bui Tuhan taruli hami di akka narikot di ngulu nami jalan mulupi Tuhan ikon mangadupi akka hamaulok kami porsedo hami tukolom mulak kanami tukolom mo haporsion nami asa unang hutadiko kami ho inorhon niya kahamaulon dohot haporsuhani alay marsihohot marohanami mameop ho jala porse hami ditikina pasuangom mo Tuhan akka pasu-pasumi dohot akalas ni rohay di bagasan ngulu nami pinuji pinasangap maho ali jahuba di bata manami dongani maho hami totong di tonga-tonga ni ngulu nami marhiti-hiti Jesus Kristus supasat tami tangiang namion amin. Mari dehita nomor 120 lalu taus tapasaha ma peliata 7.
tatang yakom ma piliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasyak kami pilihanon, pati buluhon harajaumu di tonga-tonga di huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang nisi lehon-lehon mitu hami, asalam gergir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehom matu hami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, didu sanidongan namardu satu hami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho, di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho, di dopako Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaur homma damena tu todim. Shalom, selamat hari Minggu Marita. Selidiki aku, lihat hatiku,
pesta Natal. Kami harap kumpul di konsistori. Panitia pesta Natal, Ama Ina. Panitia Pesta Natal Ama dan Ina kami harap berkumpul di konsistori. Terima kasih. Ujuni Ujuni nalilua dasi yakong Tuhan sai gulu